Membru Parlamentu Nasionál liuhusi Komisaun G, ne'ebé trata asuntu edukasaun, juventude, kultura no sidadania, husu ba Ministériu Juventude, Desportu, Arte no Kultura ho Federasaun Futeból Timor-Leste atu tau konflitu ba kotuk hodi tau interese nasionál ba oin. Membru Komisaun G, Deputadu Mateus de Carvalho hato'o rekomendasaun ne'e iha sesta-feira ne'e, liga ho dezentendimentu ne'ebé mosu entre Ministru MJDAC ho Prezidente FFTL kona-ba konstrusaun estádiu ho estandar FIFA nian. Nia rekoñese, Timor-Leste presiza duni estádiu ida ho estandar internasionál hodi fasilita jogu desportivu sira ne'ebé sei mai iha futuru. Tanba estádiu ne'ebé daudaun ne'e iha la preenxe rekizitu FIFA nian. Tanba ne'e nia husu ba parte rua, MJDAC ho FFTL, atu tuur hamutuk hodi rezolve situasaun ida-ne'e, nune'e prosesu konstrusaun ba estádiu ne'e kontinua la'o. Ha'u hanoin katak ami sira timoroan barak, ami sira hakarak buka mós asistente Primeiru-Ministru, hanesan maun boot, ami hakarak husi federasaun hotu-hotu sira hakarak hasoru maun boot, atu ko'alia kona-ba dezenvolvimentu desportu Timor-Leste. Ami haree katak federasaun barak tebetebes mak halerik tebetebes kona-ba fasilidade desportu nian. Ema treina, preparasaun agora, já tem, já ba, por exemplo, de SEA Games. SEA Games Tailándia. SEA Games Tailándia, agora daudaun preparasaun la'o hela. Mas to'o agora, ita la hatene. Orsamentu ne'e hira mak aprova iha Tailándia, ita la hatene hira, federasaun hira mak atu bá. Agora, governu limita federasaun lima de'it, federasaun lima de'it. Ho kontinjente ne'ebé ke ha'u rasik katak, envolve la, ha'u hatene katak iha federasaun lima de'it, 79 atletas ofisiais ne'ebé atu bá, 79, ne'e federasaun lima ne'ebé governu propoin. 79 ne'e, tapi ita pasa sila. Setór federasaun futeból ho kapasidade de postu 35 pessoas ne'e, pasa sila. Ne'ebé ita haree to'o sira ne'e, ita hanoin katak ida-ne'e tenke haree di'ak para depois fasilidade desportu ne'e, liu jogadór ne'ebé, atletas ne'ebé nasionais, sira ne'ebé ke prestasaun ne'e, tenke tau atensaun ba ida-ne'e. I federasaun ne'e, ita haree federasaun ne'e, la iha fatin ne'ebé ke adekuadu. Federasaun ne'e treina be atletas ne'e, presiza kapasidade. Ema lidera federasaun, governu la selu sira. Depois, ida-ne'e governu tenke tau matan haree. Indiretamente ne'e, sira halibur joven sira, atu organiza joven sira. Ida-ne'e tenke haree buat ne'e, haree parte pozitivu nian. Se ita federasaun barak-barak, ita halibur joven barak-barak, ita governu tau atensaun. Entaun Ministériu Juventude Desportu tau sira. Reprezentante povu ne'e mós husu ba Ministru Juventude, Desportu, Arte no Kultura tenke obedese ba desizaun Primeiru-Ministru ne'ebé aprova ona antes ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.